everybody? It's your boy Demon here. Today we actually about to do a requested video, and this is requested Monday, and we're doing this request from Miss Mania 01. Shouts out to you, and this is actually called Mamoo. I guess that's how you say it. But this is by Mamoo. I think it's called Starry Night. Yeah, this is one of she says this is one of her favorite videos, and she wanted to see me react to it. So I figured why not go ahead and get it going. So without further ado, let's get at it. Let's go. 손끝이 시리더니 벌써 봄이 왔네. 꿈 같은 바람이 불어 곳곳에 여느 때와 다른 듯한 네 기분이 반가워. 내일은 좀 다른 날이 되려나. 어둠의 그림자 깊은 이 밤에 남겨진 달이 밝아와 빛을 그리고 있어. 내 몸에서 너만큼 욕조에 물이 미련이 돼 넘쳐흘러 한숨이 가득 그 공간을 채워. 새벽이 찾아오면 혼자 남겨질 때면 Starry night 별이 빛나는 밤 네가 왜 부러워. 너와 나는 수많은 밤 나를 취하게 만들어. 별이 빛나는 밤 또다시 꽃은 피고 따뜻한 공기 냄새가 날 감싸. 달라진 거 없는 똑같은 일상이 반복돼. 그래도 내일을 기다려봐. 하루의 끝에서 이 자리에 나는 서 날이 새도록 나를 그리고 있어. Do you want me to leave? No, 난 그 자리 그대로 까만 밤하늘에 가려. 잠시 보이지 않는 거야. 새벽이 찾아오면 혼자 남겨질 때면 Starry night 별이 빛나는 밤 네가 왜 부러워. 너와 나는 수많은 밤 나를 취하게 만들어. 별이 빛나는 밤 우리의 풍경이 저물어가 현실을 부정해 눈을 감아. 또 네가 보여 왜 아른거려. Leave me alone. 무너져가네. Starry night 별이 빛나는 밤 네가 왜 부러워. 너와 나는 수많은 밤 나를 취하게 만들어. 별이 빛나는 밤 That's a nice song. It really is. Put you in the night of the Roxbury moment right quick. That what is love? Baby, it don't hurt me. Don't hurt me no more. Yo, I'm just saying. Yo, good request as always, Miss Mania. And I'm gonna go ahead and end it right there. Keep your requests coming, keep your comments coming, and in the meantime, between time I see when I see you, holla at your boy. Huzzahs.